Ces lawv muab los ua plig no yus. Na, npaj ua na. Pom nqa ib txhua. Na, los nqa tau so na. Los neb ob lub tom neb los. Los ne, los ne, los ne. Nws siab hnub nyoog na, npaj tes na. Siab na, npaj tes na. Tshawb los, tshawb los, tshawb los. Tshawb los, tshawb los, tshawb los. Tab tom hlab os ne, ua vas kawj rau tus lam ne, ua vas kawj rau tus lam hlab os ne. Los vam. Tseem kub yog. Coj pem tub dej txias. Muab hnab coj koj ces coj mus tub dej txias ces. Ok. Tub dej txias na, yog los tub dej txias kom nws txhob kub kub mas coj mus dob thiaj li dob laib na. Tus no yog tus thib ob thib peb na. Kawm ntawv thiab ces kuv los txog ces lawv twb ua ua ntej ces tus no lawv ces kom peb coj los ua ntshav ciaj xwb no ces lawv twb tua ob peb tug ntej. Saib los thaij rau nej saib na. Tsam no ces dob yuav tag na, yuav npaj coj mus phais, coj mus phais tsuag tsuag yuav coj los ua ntshav ciaj. Ntawd ces tua os yog tsis noj ntshav ciaj ces xiam tua os no na. Ib tug tij laug lawv hais, txwm thaum uas nyuam qhuav tuaj txog hauv no mas lawv ua noj mas kuj ntshai kawg tab sis mas ua noj ces cia li ua thiab xwb. Paj muab tus no luas ua ntshav ciaj na. Tus no ces yog tab tom luas ua ntshav ciaj. Tus no ces yeej ua ntshav ciaj kom tag nrho li na. Luas ib tog zuj zus zuj zus tuaj mus li na. Nej cov kheev ua ntshav ciaj noj nyob tau nej yuav tsum nkag siab. Tsam no ces tab tom luas cov nqaij ntawm hauv saib cov zoo nkauj coj los mus ua ntshav ciaj, coj los mus suam kom lawv cov nqaij zoo zoo nkauj. No ces ci dab os siav na, dab os siav ces tab tom muab ua. Qhov no mas peb tseem ua ntshav ciaj na. Cov no mas noj xyaw ntshav ciaj na. Ho cov ntawm no no ces ci laib ob taig. No ne, do ntshav ciaj, ib vib thim do ntshav ciaj hauv nroog lawm do. Muab kua tauj dub los ua xyaw ntshav ces mam li coj los do xyaw cov nqaij. Tag nrho no. Xau dej ntab nplos xwb, kuv txhob koj tsis tau a. Rau tsis ntxiv, rau qhov, rau thaj di thiab rau, thaj di ne, thaj di ne. Rau thaj di ntxiv. Thaj di ne, muab thaj di no rau. Rau thaj di na. Ua ntshav ciaj. Rau thaj di ntag. Rau cov ntawm koj ntxiv thiab lawm. Rau txij los koj me ntsis ntxiv rau. Ok. Na, tau na, ntseeg kawm xwb. Ces poob tag nrho tais. Ntseeg kawm ntag yom. Ok, tuaj ces npaj ces ib ntsis ces noj xwb na. Saib na, pliag thaij nej saib na. Ne, cov khev peb yuav coj mus ua, muaj yog tsib lub yog, tsib lub khev na. Ua ces tsis tau muab cov ntev ntev ntawm neb los txhua li yom? Muaj, muaj cov ntev ntev. Yuav vas kej rau tus lam nkawd ne. Ob leeg tij laug nkawd kuj tos tos thiab, nkawd tus me nyuam los kuj tos tos thiab ces. Tsib lub khet nkaus ne. Nkawd ob leeg xwb tab sis peb yuav tsib lub. Tso plaws kuj tau. Muaj no peb ze kiag na. Ze kiag na. Sawv rooj ntawm koj yom, cov pliag nkawd daws rooj. Ze kiag na. Loj li no niam txiv tau ua ib zaug rau yus li. Txhob txhawj, hnub peb mam ua rau nej. Ces lawv muab los ua plig xwb no yus. Na, npaj ua na. Pom nqa ib txhua. Niam tij Npliam nqa lub los. Muaj kawg. Muaj kawg. Tsuag mas, tsuag mas. Ob tes tes me. Tsuag, tsuag, tsuag. Lub zes iab tug xwb. Ces nej daim tog na, los tom no muaj tog na. Ho mas. Kuv thaij lawm. Tuaj kiag niam tij. Ok, nqa los lawm. Ok, tas los txhob maj, txhob maj na. Na, los nqa tau so na. Los neb ob lub tom neb los. Los ne, los ne, los ne. Nws siab hnub nyoog na, npaj tes na. Siab na, npaj tes na. Tshawb los, tshawb los, tshawb los. Tshawb los, tshawb los, tshawb los. Oh, yeah. Tam no ces vas kej tag ne. Ces vas kej tag ces peb tshuab tag ces tab tom npaj yuav rau mus peb noj ne. Pleev na, nyiaj twb txawj pleev. Pleev phob, pleev phob. Pleev phob lawm. Pleev li. Pleev me lawm. Ces peb tab tom muab khav coj los phua na. Ces muab no tshem muab txoj poob pem ces noj kiag saum txoj no los. Ua ntej zoo dua yom. Noj ntawd ne, peb faib khav noj tag ces sawv daws los zaum ntws los noj mov ntawd ne. Npaj noj mov ne, noj ntshav ciaj, noj nqaij os ci, zaub tsuag, sib faib khav noj, noj tsis tau tag li. Tab tom ne, thaij rau nej saib xwb ne, los rau peb noj hmo ne, muaj ntau tsav ntau yam ne. Peb npaj noj lawm.